Hnub no yog vas thib 20 na, vas thib 20 lub 3 hlis ntuj 2026 na. Zoo siab tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg. Tus ntxhais, ob tug ntxhais tom no ib tug tus thib ib, ib tug tus thib ob na, ob tug ntxhais na. Es xyoo no wb muab wb cov teb tom no, cov av tom no faib rau cov ntxhais na. Es kuv peb tug ntxhais xyoo no tuaj nrog kuv ua teb tom no, es kuv zoo siab kawg nkaus li na. Es nej caum caum peb mus na, hnub no yuav mus kem teb, kem teb tag kis mam hlawv teb tab sis tsis laib ntau, ib leeg laib me me xwb os. Nej caum caum peb cov niam tub na.